Oh, la tricep bang nanglang, oh. Bicep, tricep. Wow. Neli sarpimar puvoiphit sitame adhek atum ne ha nangpu tahai he, je nangkipupu nang ke koson yat lo, mane lason ke pu ya he. Tame lahai monit atum bang nangkipu tap alam abang ke, lahai inu chevarvedet nangpo. Pirthe ke monit atum ke me ta dolo, hingno ta dolo. Lahai ke emethang jongsi mesen pulote, lahai ke monit atum aphan ke lahai akehingno alam nangkethan abang ke nanglitum arjujedet nangpo. Neli inglong akam ta klempik, neli theng pen ne ta roipik lapen chek akam punon angton neke all rounder athema neke pirthak si puta neli thek pen neli asap ove tame dokan ta chobi, jenekoi la hem asor aphan cho akhalok pu kali. Keklem nangne athema drugs tangho pen ne tangho pu chochedet ra lahai along le apor chipi rong te, mane lahai game tangho sport ahin ke kon an ke itum riso ejang atum ta chepaduk pon nang lapen lahai kecho abang ke ili cheja nangne athema ilitum aphan ta bihek pen epo epai nangpathe nangpading. Lasi lahai abang ke nanglitum majok kecho atum aphansi pudamlo hedi, kecho atum tame lahai abang ke ington nangji. Thank you so much. Kardom Karbi Anglong Live kelang rat atum do-an same. বৰ্তমান আমি উপস্থিত আছোঁ ডকমকা টাউনৰ ভিতৰৰ যিটো আপোনাৰ বজি পল' যিটো জিম চেণ্টাৰ আছে, এই জিম চেণ্টাৰত আমি উপস্থিত হৈছোঁ। আৰু বৰ্তমান মোৰ লগত আছে বজি পল'ৰ যিটো জিম ক্লাবৰ অনাৰ, তেখেতৰ পৰা আমি কিছু কথা আমি জানিব বিচাৰিম যে এই বজি পল' ক্লাবটো কোনটো বছৰত এষ্টাব্লিছ কৰা হৈছে আৰু ইয়াত বৰ্তমান কিমান পাৰ্টিচিপেণ্টছ, ট্ৰেইনিংসকল আছে আৰু কেনেকে ধৰণৰ মানে ট্ৰেইনিং প্ৰচেছবিলাক হৈ আছে আৰু কেনেকৈ ফিডবেক পাইছে, বিশেষকৈ য়ংষ্টাৰ। আমি ইয়াত অহাৰ লগে লগে আমি দেখিছোঁ, মহিলাবিলাক আছে, পুৰুষবিলাক আছে আৰু বিশেষকৈ ডেকা গাভৰু ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে বেছিকৈ উৎসাহ, যিটো মানে জিমৰ প্ৰতি যিটো তেওঁলোকে হবিজ হিচাপত তেওঁলোকে নিজৰ ষ্টেটাছ লাইফটো মানে তেনেকুৱা ডেইলি লাইফত বেচিছত তেওঁলোকে হেৰি কৰিছে। গতিকে ইয়াৰ কেনেকুৱা ফিডবেক মানে আৰু কেনেকুৱা লাগিছে আপোনাক? য়েছ, ভাল। আপুনি ইয়াত অহাৰ বাবে বহুত বহুত ধন্যবাদ। ধন্যবাদ। ইয়াতে এইটো এষ্টাব্লিছ হৈছে আপোনাৰ 2023তে। আজি ইয়াৰ 2.5 বছৰ ৰানিং হৈ আছে ইয়াত। এতিয়া ডিচেম্বৰ আহিলে 3 বছৰ হৈ যাব আৰু। এতিয়া বৰ্তমান ইয়াতে ধৰক জিমটো বহুত আগতে খুলিব লাগিছিলে, বহুত মানুহ মানে ইণ্টাৰেষ্ট হৈ আছে, জিম লাগে, ফিজিকেল এক্সাৰচাইজ কৰিব লাগে বুলি। তো যেনে তেনে আমাৰ, মইতো অনাৰ নহয় যে, মই ট্ৰেইনাৰ ইয়াৰে, ইয়াতে ট্ৰেইনাৰ মই, অনাৰটো দাদা আহি আছে বোলে। এতিয়া বৰ্তমান ঠিকে আছে, এতিয়া আমাৰ প্ৰেক্টিচ চলি আছে। এতিয়া ধৰক এনেতো বডি বিল্ডিং খেলিব হ'লে ধৰক এইবিলাকত খেলিব হ'লে 5 বছৰ, 6 বছৰ তেনেকুৱা টাইম লাগে। এতিয়া আমাৰ 3 বছৰ হৈ আছে, প্ৰেক্টিচ চলি আছে। এতিয়া নেক্সট ইয়াৰত আপোনাৰ ক্লিনা টিচপি গৈছিলে তাতে খেলিবলৈ ৱেইট লিফটিঙত, তেতিয়া অলপ কিবাৰ কাৰণে ফাৰ্ষ্ট নাপালে আৰু ছেকেণ্ড পাইছে, আৰ্ম ৰেচলিঙত ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ পাইছে। তো আৰু এবাৰ KYFত আমি ট্ৰেইনিং চলি আছে, এইটো ফেব্ৰুৱাৰী মাহত যাবলৈ আৰু সেইটো। বৰ্তমান কিমান ট্ৰেইনিং আছে? এতিয়া বৰ্তমান আমাৰ সাত আঠজনমান আছে ৱেইট লিফটিঙত খেলিবলৈ। আৰু ট্ৰেইনিং চলি থকা অৱস্থাত ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ কিবা ধৰক বাইচেপৰ প্ৰব্লেম বা কিবা কমৰৰ প্ৰব্লেম তেনেকৈ কিবা এটা হৈছে নেকি ধৰক কেনেকুৱা? নাই, তেনেকুৱাতো আজিলৈকে যেতিয়ালৈ আছোঁ ইয়াতে, তেনেকুৱাতো এতিয়ালৈকে একো হোৱা নাই, ইনজুৰ চিনজুৰ। বৰ্তমান চব ঠিকে আছে আৰু। ডাইট হিচাপত কেনেকুৱা আপোনালোকে মেইনটেইন কৰে? এইটো ডাইট মই দি আছোঁ, যোনে এতিয়া ৱেইট লছ কৰিব তাৰ ডাইটটো এক্সট্ৰা থাকে, যাৰ ৱেইট লিফ্ট, তাৰ weight gainer, weight যদি গেইন কৰিব তাৰ ডাইটটো অলপ এক্সট্ৰাকৈ থাকে আৰু তেনেকুৱা। এইটো ডাইটটো 3 মাহ, 4 মাহ মূৰে মূৰে চেঞ্জ হৈ থাকিব তেনেকুৱা। আমি আকৌ এটা বস্তু আমি দেখিছোঁ, বহুত ল'ৰা ছোৱালীক আমি দেখিছোঁ যে তেওঁলোকে লগৰকেইটাক জিম যোৱা দেখি নিজৰ ছ'চিয়েল ষ্টেটাছৰ কাৰণে, ষ্টৰীত দিবলৈ কাৰণে এমাহমান জইন কৰিব, দুমাহমান জইন কৰিব, তাৰপিছত এৰি দিয়ে। এৰাৰ লগে লগে জিম যোৱাৰ পাছত, এৰাৰ পাছত দেখিছোঁ, ল'ৰা ছোৱালীবিলাকৰ পেটবিলাক ওলাই আহে। গতিকে ইয়াৰ বিষয়ে কি বুলি ক'ব? সেইটো actually gym admission কৰিলে ধৰক এইটো ফিজিকেল এক্সাৰচাইজ সদায় আহিব লাগে মোৰ হিচাপত, সদায় কণ্টিনিউ কৰিব লাগে, সদায় আহিব লাগে। এতিয়া আপুনি চাই, এতিয়া জিম ৰেগুলাৰ কৰি থাকিলে আপুনি ডাইট যোনটো থাকে এইটো মেইনটেইন থাকে। এতিয়া আপুনি জিমটো এৰি দিলে আকৌ ডাইটটো উল্টা পুল্টা হৈ যায়, এইটো খোৱাৰ পিছত আকৌ পেটটো বাঢ়ি যায়। সেইকাৰণে জিম ৰেগুলাৰ আহিলে বস্তুটো ফিট থাকিব। যদি ৰেগুলাৰ নাহে, জিমত নাহিলেও যোনটো, জিমত অহা টাইমত যোনটো আপোনাৰ ডায়েট থাকে, সেইটো ডায়েটটো জিমত নাহিলেও মেইনটেইন কৰিব লাগে। ধৰক মোৰ 2 মাহ পাছত আকৌ জিমত যাম, তে মই ডায়েটটো সেইটোৱে মেইনটেইন কৰোঁ। এতিয়া যদি আপুনি ডায়েটটো মেইনটেইন নকৰে, আকৌ এইটো বাঢ়িব, এইটো নিশ্চয়। সেইটোৱে আৰু। সেইকাৰণে ৰেগুলাৰ আহিব লাগে। মই ইয়াতে চবকে কওঁ, আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত ইমান ভাল এটা জিম খুলিছে, চবকে কওঁ যে চবে আহিব লাগে, ফিজিকেল এক্সাৰচাইজ কৰিব লাগে। আজিকালি বেমাৰ আজাৰটো বহুত, সেইটো কাৰণে কৰিব লাগে আৰু। আপোনাৰ জিম কৰিলে, আপুনি জিম কৰক, নহ'লে ৰাতিপুৱা মৰ্ণিং ৱাক কৰিব পাৰে, মই কিবা নহয় কিবা এক্সাৰচাইজ আজিকালি মানুহৰ লাইফত কৰিব লাগে আৰু। এইটো আমি ধনজিৎ টিছক দাদাক আমি ধন্যবাদ দিছোঁ, যাতে ডকমকা কাৰ্বি আংলঙত এনেকুৱা এটা জিম খুলিছে, বহুত ভাল আৰু তেনেকুৱা। এতিয়া মানুহ আহি আছে, এটা কৰিব লাগে মানুহ, বাছ সেইটোৱে। সেইটো চবকে কওঁ যে আজিকালি মানুহ ফিজিকেল এক্সাৰচাইজ কৰাটো বহুত দৰকাৰ আৰু সেইটো। Thank you. আমি ইয়াত আমি দেখিছোঁ, ডক্টৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, মাষ্টৰৰ পৰা আৰম্ভ কৰি, বিভিন্ন মানে প্ৰফেচনেল, তেওঁলোকে জব কৰা, তেওঁলোকেও ইয়াত মানে ডেইলি বেচিছত তেওঁলোকে জিম কৰি আছে। গতিকে তেওঁলোকৰ পৰা আমি কিছু কথা আমি জানিব বিচাৰিম। হয়। এই মোৰ লগত আছে এতিয়া আমাৰ ডক্টৰ, মোৰ ঘৰৰ ওচৰৰে ল'ৰা। গতিকে তেওঁক সৰু থাকোঁতে অলপ লাজ কৰে আৰু মানে কি, দৌৰিবলৈ অলপ টান পায়, মানে অকণমান মানে, কিন্তু এতিয়া দেখিছোঁ তেওঁৰ হাইটটো বাঢ়ি গৈছে আৰু লগতে তেওঁৰ ফিজিক খুব ভাল, একদম অভিনয় নিচিনা। South Indian actor. গতিকে তুমি এজন প্ৰফেচনেল ডক্টৰ হয়, তুমি হেল্থৰ প্ৰতি আৰু ইয়াৰ জিমৰ বিষয়ে কি বুলি ক'বা? তে এইটো এটা লাইফষ্টাইলে হয় ন, মানে আজিকালি যেনেকে যিমান আপোনাৰ জাংক ফুডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই যিমানখিনি মানে চব বস্তুতেতো মিলাৱতেই আছে, সাৰ আছে, মানে যিকোনো বস্তু পেকেটিং ফুডৰ পৰা আৰম্ভ কৰি পেলাই। তো সেইটো হিচাপত মানে কি হয়, অলপমান বডিটো চবৰে বেয়া হৈ গৈ আছে, মানে লাইফ টাইমটো চবৰে অলপমান কমি কমি গৈ আছে। আগতে যেনেকে 100 ইয়াৰ্ছ যায় চব মানুহ, এতিয়া ধৰি লওক 50, 60তে মানে নিপটি যায় আৰু ন। তো সেইটো কাৰণে যিমান পাৰে সিমান মানে অলপমান ঘাম ওলোৱাকৈ এটলিষ্ট দিনটোত 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত 1 ঘণ্টা নিজকে যদি টাইম দিয়ে, তে মানে হেল্ডি থাকিব পৰা যায় আৰু, এনেকুৱাই আৰু। সেইটোৱে। আৰু তুমি কেনেকুৱা টাইম ওলোৱা? তুমিতো এজন প্ৰফেচনেল ডক্টৰ, তোমাৰতো ইমান সমস্যা ঘৰত, মানে কি আৰু পেচেণ্ট চোৱা, ক্লিনিক যোৱা, ইমান মেইনটেনেঞ্চ, তাৰ ভিতৰত কেনেকুৱা তুমি মেইনটেইন কৰা লাইফষ্টাইল? 24 ঘণ্টাৰ ভিতৰত 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা যদি নিজৰ কাৰণে ওলাব নোৱাৰে, বাকী সময়খিনি বাৰু চবৰ কাৰণে, ফেমিলিৰ কাৰণে হওক বা ৰাইজৰ কাৰণে হওক, চবৰ কাৰণে হওক, 1 ঘণ্টা, 2 ঘণ্টা সেইটো আৰু মেনেজ কৰিব পৰা যায় আৰু। এতিয়া ৰাতিপুৱা ধৰি লওক এতিয়া 8টালৈকে শুই থাকিব পাৰোঁ, 5টা বজাত উঠি পেলাই ইয়াত আহি পেলাই বেছি অকণমান ভাল লাগে আৰু। দুদিনমান ইয়াত অহাৰ পাছত তোমাৰ কেনেকুৱা মানে লাইফষ্টাইলটো কেনেকুৱা চেঞ্জ হ'ল? মেণ্টেলি হওক, ফিজিকেলি হওক, মানে মানুহৰ জীৱন থাকে, ডেকা হওক, গাভৰু হওক, ডিপ্ৰেশ্যনৰ এটা সমস্যা থাকে, নানা ধৰণৰ সমস্যা। তাৰ ভিতৰত মানে লাইফটো কিমান মানে নিজকে মানে হেৰি কৰিবলৈ, ইয়াৰ ভিতৰত মানে জিমটো মানে তোমাক কেনেকুৱা সহায় কৰিলে? মানে কি, অকণমান যদি ফিজিকেল এক্টিভিটি কৰা যায় দিনটোত, তেতিয়া তাৰমানে আপোনাৰ কি হয়, এটাতো এক্টিভ থকা যায় গোটেই দিনটো। ঠিক আছে, যিকোনো কাম, যিকোনো মানে ফিল্ডৰ লগত জড়িত নহওক কিয় মানুহজন, তেখেতৰ মানে সেই যোনটো কামৰ প্ৰতি যোনটো আগ্ৰহ, সেইটো আৰু অকণমান বেছি বাঢ়ি যায়, একাগ্ৰতাটো বাঢ়ি যায়। প্লাছ আপোনাৰ কি হয়, মেটাবলিজম ফাষ্ট হয়, যিকোনো বস্তু খালে হজম হৈ যায়, শিল খালেও মানে আপোনাৰ হজম হৈ যাব, এনেকুৱা নিচিনা। মানে তেতিয়া বেছি মানে ভাবিব নালাগে যে মই এইটো খাম নে নাখাম নে, এনেকুৱা নিচিনা আৰু। আৰু তোমালোকৰ জিমৰ মানে জিম আৰু যিটো ভজিপল' জিম, আমি ছ'চিয়েল মিডিয়াত মানে এটা ভিডিঅ' খুব ভাইৰেল হৈ আছে। আমাৰ ক্লিনাৰ টিচপিৰ, হয় ন? ক্লিনাৰ, তেওঁৰ মানে 9Kলৈকে লাইকছ আৰু মানে 2 লাখ ছামথিং মানে ভিউজ হৈছে। গতিকে কি বুলি ক'বা? মানে মহিলা হয়, হাউচৱাইফ হয়, হা? কিন্তু নিজৰ মানে ট্ৰেডিশ্যনেল ড্ৰেছত মানে জিম কৰিছে। ইয়াৰ বিষয়ে কি বুলি ক'বা? চাওক, এইটোতো এটাতো মানে বহুত ভাল লগা কথা হয়, কাৰণ আজিকালিতো যিবিলাক ড্ৰাগছৰ পৰা আৰম্ভ কৰি মদৰ পৰা চবৰ মানে এটা বেয়া দিশত গৈ আছে ন। তেখেতে এজনী মানে হাউচৱাইফ হৈ পেলাই, বাচ্ছা আছে, সেইটো চবতকৈ ডাঙৰ কথা। বাচ্ছা থকাৰ পিছত মানে মানুহবিলাকৰ চেঞ্জ হৈ যায় ন চব বস্তু, উইক হৈ যায়। তো এতিয়া সেইটো হিচাপত মানে ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে অকণমান চাব লাগে আৰু যে পাৰিছে যদি মই কিয় নোৱাৰিম, এনেকুৱা টাইপ ন। চেলেঞ্জ ল'ব লাগে লাইফত। ঠিক আছে, তেতিয়াহ'লে enjoy the day. Thank you for talking to us. Non abangke ilitum social media along, Instagram along penang an viral isi a-video dolo. Jasemet abangke ilitum Karbi apindeng sumpot jasemet pini pekok chingthang pame, Jisu chingthang pame di non alangli sitame jo, lek hikhi dolo di, vamkok dolo di, apini dolo, ilitum traditional apindeng sumpot chingthang pamesi gym along alangli deadlift di, Di, deadlift lo bodi. Deadlift pen chenglo kaprek kaprek gym along hedi alangli trainee lo penang aningkan pen. Lapen alangli ke Karbi Youth Festival along sitame, weightlifting along sitame alangli join dunlo. Lapen lason thakthak kaprek kaprek competition along sitame alangli ke join dunlo. Lapen lo arm wrestling pen chenglo lapen alangli ke non hejong sitame ilitum dak Howraghat MLA marathon sitame alangli ke nong-e kelong abangpi lo. Lason kaprek kaprek along Assam along sitame marathon along alangli ke chepate dunlo. Alangli ke multi talented. Lapen alangli ke inut housewife lo, bang hem le-et lo, kong-er ta do, kong-er apai lo, lapen laso apor sitame alangli inut gym trainee. Lasi Francie nangliphan congratulation lo, nangli la-an di chepaduk pen nangli isi social media along sitame viral lo, lapen nangliphan ke CM Doctor Tuliram Ronghang sir sitame nangli video theklong pen aning sam-olo, lapen nangli video pen penang an atum so-arlo atum isi inspiration lo. Laso journey aphuthak nangthan tha. Labang ke kadokave sitame neli abang ke la-an mane life along tame lam ningje-o-e apot mistake det along sitame nanglitum le nangdiya ponnon. Lasi neli keningje pu abang ke ili housewife pu sitame ili emethang fitness aphan tame ili methang pensi chematha pon nangpo, hem rit tame chelang pon nangpo, lapen ilitum jodi lahai fitness ta ili cheklem pon bomlo pute emethang ok apran an ta mesen, lapen ke ili housewife lo pura mane, ili housewife lo pura mane lahai klemkle therak pu abang ke nangne, ili un-an ke mane ke-un-an abang ke ili chepaduk pon nangpo, emethang tame ili Karbi Anglong aphan sitame mane la-an sose mane anong ta jumepo ili mane lahai ahin tame klem pon bom pulote. Nangli koson mesi idea kevanglo, mane inut sarpimar lo pulote monit hem rit asai an ke-ong di, hem asai ke dopiklo, sarpimar sarmar lo pulote isi responsible thepik. Lason angbong kosonsi gym along apor chipi theklo? Neli apor ke neli chelongle. Bonsitame neli chepadukpik, mane neli ke kostopik. Ha bihek pen non pinan dokok an tame neli ke chepadukpik. Alam abang ke neli adap aphrang 3 baji thurpo running kuri damlang. Ladetlo pote neli hem chevangsi lang hai chinglusi ako gym abang ke neli 6 baji pensi vang. 6 baji pen vangpo, neli 1 ghonta apor ladak chipipo. 1 ghonta apor chipidet pen aphi neli hem chedam pen osomar atum aphan school pen ne lahai ready dunpo, jatpo, lapen hem asai do-an sitame neli chini methangsi cheklem pon bomlo. Ante la gym kedun ahut koson mesi laso address idea abang vangjuilo? Labang ke neli kaprek kaprek along tame neli chepate dunji pu tame ne methang Karbi a-dress pensi chepate dunji pu nening kematha lapen laso ajoine pensi neli ke practice. Mane ke practice mane neli lason a-dress pen neli ke practice koson ma un ma un-e ma chok ma chokche ma pu lahai kechematha pensi mane neli abang video isi che-upload detlo je neli la-an light longji pu ta chemathathe lapen neli light do-o nangji pu aphan le ke-upload ta kali. Mane neli video upload ver sitame neli ke upload lake isi memory aphan. La mane neli light do-o nangji, comments long-o nangji pu aphan kali. Ante non nangli training kopi pilo, non bag kopi ha? Neli non bag nangpaklang ponpo, nanglitum nanglangdun. Cameraman. Oh. Jo, lasonlo alangli ke. Oh. Cameraman অকণমান কষ্ট কৰা। Oh. Weight abang komon. Oh. Labang ke kopilo, kopiji ke? Labang ke bag ahin lo. Oh, kopilo exercise mane? Labang ke neli, labang ke fitness mane bag exercise lo. Bag exercise. Oh. Oh. Jo lasonsi langtha. Mena pindeng sumpot leg hiki dolo. Di, alangli lapusonsi Karbi so-arlo atum apindeng chingthang pamesi gym along kevang pen lason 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 exercise di. Labang ke back aphan lo, jasemet la back muscle hedi. Lapen la arms aphan ta lo, la bicep aphan ta lo. Same laso exercise ke me-o di. Lalo. Langtha laso exercise ajoine si lahai muscle part mokha kai klangkle adim ta klanglo. Lahai muscle mokha chepatu joijai, aphrang alangli okorjang ko ke chepatu joijailo. Same la gym vangdet pen non abang ke back sitame, anung sitame isi jo langoi. Wow, di. Lang, kalanglo. Anke kup. Tricep nangpaklangpo, la tricep abang nanglang oi. Bicep, tricep. Wow. Lapu abang tricep lo, la tricep abang la-an do-e lang hedi. Tricep do. Oh. Anke exercise do lang, nangpaklang ha? Non abang. Oh, jo laso exercise langdun nang, vangji non cameraman. Oh. Oh, okay, okay. Oh. Oh. Non kopi an? Ko-ansi klem nangji ha? La abang la weight abang hedi. Jo la non abang 20 kg si ne klempo non. Anke la pen pen abangke anpo 35. 35 kg abang ne nangpaklangpo. 35 weight abang ne nangpaklangponpo non. Camera ওখ কৰি দিবা। এনেকা। অলপ দেখাই দিয়া, অ। Wow. Labangke kopi abang lo? Abang squat. Ha? Squat. Okay. Cameraman অকণমান হেৰি দেখাই দিবা। Wow. Labangke jasemet la akeng sarthe aphanta ale dolo. Akeng sarthe avam. Di, laso exercise abang kopi pilo ale kelo? Labangke ekeng hai tame mane ekdom lason ekeng sarthe hedi. Ingtang herhat po running ahin sitame asap o mane mesen lo lake. Oh, free chat. Oh, free chat po. Kopi exercise dolang nangpaklang thu na? Lake? Exercise abangke dopik lang hedi. Oh. Iklem ning lapu leg first la klempo, ladet la klempo, anke ladet te lalo. Leg han iklemji. Oh, neli abang la-an amen abang chinidun-et-e lang. Ko mane kevang ta la-an arji ding-o-e lang mate. Ma la-an mane properly mane chinidun-o-et kali lang. Tame neli non abangsi charlidun bom lang, practice bom lang. Mane neli kechinidunji aphan bor-i bompo. Lasi. Oh, kopi pi abang lo la certificate kelong? Neli labangke arm wrestling along first anong-e kelongdun abang lo. Okay. Labangke Tourism Department pen neli running ahin kelong-un pulo 5 kilometer. Ampara ke labangke chess along ho labangke. Labai neli kali. Acha, acha. Kaprek pon nangdunji lo, kevang tong mat. Ampara ke labangke la, lahelo Tourism Day arni neli kelongdun pulo. Lake marathon lo. Labangke neli Karbi Youth Festival along kelongdun pulo la othai tha. Adung an. First anong-e kevan lo. Neli kaprek kaprek along kelongdun tame do-o, bonsitame neli abangke hem lang kethe pen ajok lahai kechiri apor hedi la-an chelongledetlo, amat anke lasi la-an abangke vanvedetlo. Tame mo arnisi apor chelong thulote, lason apor nangle thulote laso ahut abangsi neli nangpaklang thupo. Oh. Neli kaike kekat ke start ver lake, neli kaike kekat ver lake, 10 speed mate 12 speed abangke neli 5 kilometer an continue si katkat. Oh, lasi nanglitum non labangke 10 speed si neli kat-ik bomlo. Nanglitum ta non nangtheklonglo mati di. 10 speed si neli kat bomlo. Mane neli kekatlo pulote hedi. Mane kesang abangke avelo je, so minute ateng pen pachokche te neli kaprek ke mane sunselo. Akai vang ta. Tame pini abang neli nanglitum aphan asap-o nangpaklangdunji pusi asap-o ta pu jo nangpaklang bomlo. Marathon along same sonsi si maintain lo he? Oh, lason lo. Neli alam abangke neli defend nani ning hangpik. Lapen defend nani ning kehang ajoine si pini la, lahai tame nanglitum theklonglo. Ansi neli nangpaklangpo, dak an abangke. Non neli keklempo ni lake bench press. Nanglangpo noi. Jo lason lang tha. Neli non bench press klemponpo, nanglitum aphan nangpaklangponpo. Wow. Wow. Jo lapuson. Lapusonsi alangli arnivang daily exercise gym along di. Alangli hem asai don klem-et, osomar atum aphan school toi-et, ansi alangli ke lapuson gym along. Wow. Anke neli non nangpaklangpo, neli labang ke tricep ahim lapen bicep. Aha, komat? First abang ke bicep nangpaklangponpo. Okay. Continue দেখাই থাকা। Labang ke neli non la dumbbell. Neli labang ke ne bicep si keklempon nangpaklangponlo. Labang ke body aphan si keklemlo. Labang ke la non theklong bo la body he. La. Lasonsi asap sap nangpaklangpon chomchompo. Kopi dolang ke? Ke non abang ke la dumbbell kerung abang. Okay. Ke dumbbell lo. Labang ke yo. Labang weight abang ke 55 si nangpaklangponpo. Okay. Labang ta. Bicep lo labang ta. Okay. Neli pini abang la-an a-weight abang othai o-edetlo. Oh. Labang ke 10 lo ho. 55 mati di. 10 lo. La-an ke dumbbell side lo guys, langtha. Yo alanglitum ta exercise loklo. Non kopi dolang? Non abang ke tricep ini. Oh. Tricep si. Oh. Rope kevi si nangpaklangponpo non abang ke de. Jo, lason lo jo. Labang ke tricep aphan lo, lapu anung nat ekdom angsibor long dodo mati. Laso aphan. Neli ta la-an keklem ke arji ding o-elang mati di. Lasi la-an properly abang la-an chinidun o-elang he. Tame pu trainer sir abang mane ekdom nelitum aphan nangkethan abang he. Chepakosto ikpiklo lapen sir atum aphan tame ining charong-olo la-an nelitum aphan nangthanpon thek apot he di. Lasi kadokave atum tame lason matha nangne, neli ke pinan do-etlo le, ajat-etlo le pura lahai exercise ahin tame klem unbom nangji alam abang ke mesen adim si ili dun nangpo ladak ke Dokmoka area atum an abang ke ladak vang tame athema trainer kethan mepik. Ladak ke lapen lapu owner tame chingki mepik lapen neli aphan ke nang support pik. Lapen itum ta klem rapet ajirpi jirpo do-an tame neli aphan nang support o, nang chinghon o, lapen ajat tame che nang share o. Lasi nening chingsam o kadokave aphan ta hedi. Lasonsi mane friendly mane neli sarpimar puvoiphit sitame adhek atum nephan nangpu tahai he. Je nangkipupu nang ke koson jatlo mane lason ke pu ya he. Tame lahai monit atum abang nangkipu tap alam abang ke lahai inu chevarvedet nangpo. Pirthe ke monit atum ke me ta dolo, hingno ta dolo. Lahai ke emethang si mesen pulote lahai ke monit atum aphan ke lahai akehingno alam nangkethan abang ke nanglitum arjujedet nangpo. Nemethang tame lasonsi che-maintain ponbomlo. Neli inglong akam ta klempik. Neli theng pen ne ta roipik lapen chek akam punon angton neke all rounder athema neke pirthak si puta neli thek. Lapen lek roi le neli krong ning ta thek. Pen arleng achoi ta neli thak o. Lapen neli asap o-e tame dokan ta chobi, jenekoi la hem asor aphan cho akhalok pu kali. Neli chepadukpik an bang atum nephan nanglangpo mane nangkelang pen kamatha mane kam klemkle ajaje bo asonsi neli aphan nangtheklongji. Bang ahem dam tame kechepang-e neng koson style si do neng lata neli thek. La-an lo lapen. La, aphrang ke nangli hairstyle abang akeding asonsi nelitum nangtheklong. Non abang ke gym dundet pen, deadlift mukha klemdundet pen nangli hairstyle abang change phak people. Labang ke neli sob aphanta pachini kangtung labang ke majok tan arju abang do o. Mane kopi pusi nangli chu chingthipetlo pu. Hem asai ke-ong atum lapen bene journey kedam menmen ketong lason chingsok pon tong thekthe. Laso ajoine si neli ne chu abang chingthipetlo. Sacrifice le he. Oh, lalo. Anparta ke laso chu kechingthip pen nening mane dopo je neli la-an an keklem nang lapen la-an chepaduk nang neli defend ahin nening hangpik, nening hangpik lake. So non ke police battalion mane commando aphan riso ejang atum ke kat lokloklo adap arni kangsam. Apor ta nanglelo, police kosonlo join un-e ma, kadunji ma? Oh, neli kadunji lapen neli jok ta jokdun laplo neli, form anta neli fill up dun laplo, lapen neli un-non un-e noi sitame neli chepaduk vekji, lapen neli un-e puvoiphit sitame nening oi-e, athema la mo penang le un-e tame mo next time neli undet tahai. Laso aphansi neli adap prang, adap prang neli 3 baji si neli kethur. Adap prang running kori damlang lapen 6 baji ulte neli gym vangji. Lapen la-an chot ta kalilang hem asai kecheklem hedi nekeng solap solap tame kaprek arloso atum asonte la-an un-edet tahai mene. Ne methang aphan kachi-feel dam. Ahut pen ke ajo ke jokang thang nening oipo chirupo tame adap ke monit atum nephan ingnek hing si nangtheklongji. La-an lo. Kosonlo chu nangli dak Loringthepi pen Den Arong katdet. Kosonlo feelings? Neli Loringthepi to Dengaon an neli, Loringthepi to Dengaon de. Center adung lata ilitum kachinghon MLA sir ahem pensi nelitum kepangcheng. Sitame neli nening la katbom ahut, neli nening kachematha pon lason ho, je ne somar banghini ha. Neli kachepaduk lake ne majok aphanta kali. Neli hem ne somar aphan. Ajoine si neli la-an kachepaduk. Athema neli somar banghini do. Laso ajoine si banghini mane bang athom lo. Inut abang ke bihek pen apai apo avedet mati di. Ajoine neli si bihek pen mane cholana detlo. Bihek pen cholana det ma non abang ke the-o lo, okorjang lo, penang class 7 an lo. Lasi ma first nelitum osomar ave. Osomar ave ajoine si neliphan monit atum mane nangkipu dodolo he pinso ason ajat, osomar ta ave, ajat ta ave, pongjong tong lason nangkipu atum dolo. Sitame ning oi-e, neli un-an arnam along hirjume chohang dam, chiru dam ajat lo he. Amat lasi aphi aphi pen abang ke nelitum dolo. Anke la-an si mane laso oso ajoine si neli tame non osomar tame dolo. Laso oso aphan lahelo ne so akleng lo pu ajat kachematha lo neli ta. Choro parpik lo. Pulote pilo puji non ove kimi riso ejang atum di. Jasemet hem dochot, video game pathuchot, drugs kecho atum ta aphai dopiklo. Akai chephalangno atum dopiklo. Non nangli inut sarpimar di, inut bang hem le-etlo, osomar ta banghini apai lo. Pulote nangli sitame apor chipi pen la-an angdeng kele un pulote halatum riso ejang atum apor chephalangno pen drugs kecho latum aphan pilo puji? Lason abang ke klem nangne athema drugs tangho pini ne tangho pu chochedet ra lahai along le apor chipi rong te mane lahai game tangho sport ahin ke kon an ke itum riso ejang atum ta chepaduk pon nang lapen lahai kecho abang ke ili cheja nangne athema ilitum aphan ta bihek pen epo epai nangpathe nangpading. Lasi lahai abang ke nanglitum majok kecho atum aphansi pudamlo hedi. Kecho atum tame lahai abang ke ington nangji. Lahai kecho ahin abang ke hingno lapen eson alam neli pachini do la sting pu abang he. Kejun abang ington nang. Neli choningri abang ke kadokave aphan ta hedi. La sting pu ahormu abang ke keme-o kali. Sitame monit atum sting kejun abang ke theklong dopik lapen neli ketheklong dopik alam abang ke neli keso ta lang ponveklo. Inut aphan ke mane la sting kejun pen ta he. Ini ke monit atum ekdom kagorom ajat po la abang bisi use det titi mati adehek atum. Lapen la amu kechothap a-osomar atum. Lahai abang ke alangtum abang si methang pen si chematha pon nangpo je nepi nepo bihek pen nephan nangkelana apot neli lahai abang ke choklemkle si neli mesen asai si klem ponpo pu abang si chematha nangji. Nangliphan choro parpiklo lapuson apor nangchipidun pen nangli kai alamo lapen nangli gym ase trainee di kopi pisi gym kedun pen ali kelong ma lapen nanglitum voji polo labangso a-gym aputhak sitame nangli klardak pen nangpachinidun apot nangliphan choro parpiklo, kopine ningje kangtung alam do thulang? Keningje kangtung alam abang ke neli sir aphan ta choro nang, labang ke bisi choro nang, lapen ke labang ke trainer aphan, asar abang ke nelitum aphan kethan chepadukpik Indrajit pulo amen abang ke, Indrajit Teron pu de. Sir la trainer amen abang ke neli menmen abang vangvedetlo. Tame la sir amen abang ke Indrajit Teron pulo, alangli ekdom un-an mane thread nangkethan he chepadukpiklo. Neli kevangcheng pen mane neli running kekuri pensi neli kechenglo. Running kurilo, nangpu sir aphan ta choro nang, alangli ajoine pensi neli ta la-an ta keledunlo. Alam abang ke neli kechengcheng lake lapu marathon la first kechengsi kebi ahut pen kepajutdun an ta neli kedolo. Ne la sir ajoine pen ta isilo, alang ta nephan aning nangkerung asonlo. Neli halaso ta chepadukdunpik, neli paledun hu. Setame der abang derchetlo. Halaso abang ke. Tame second time ahut abang ke anong-e chepalong loklo. Anke non ta biponbom pote lasonsi nelitum ta chepadukdunbompo alanglo. Choro parpiklo, tangte nangli kai ansose di, nangli akemang jasemet Assam Battalion along nangli akemang abang chunpo pusi ningthelo, lapen nangli kai ansose di, rengdok rengni, nanglitum hemtun isi ansose. Alam abang neli kaningje kangtung eson dolang. Neli la kadokave friend atum aphan he, Facebook friend atum aphan an tame neli choro pajir kangtung. Neliphan nang support dunpik an, jirpi jirpo, donrap atum an ta neliphan nang support dunpik. Facebook along akorte atum an ta hedi. Ik atum, ik marli atum an ta neliphan nang support pik je, nangli la-an an akangtui along chepaledunnon ajanon pu he. Tame neli sob aphan ta pachini kangtung. Nephan jongsi nangkejapon, ephrang nangkejapon abang do pote neli mane National Olympic along an ta ledun tahai. Mane nangthan abang do, nangjapon abang jongsi do pulote. Lapen neli akhelo khelo chepatedunji tame neli khoros ahin ave. Ajoine si neli akhelo khelo tame chepatedun thekthedetlo. Lalo, neli kadokave aphan ke mane kethan kangtung lapen pachini kangtung ke. আৰু স্পেচিয়েলি জিমত আহি ফিজিকেলি, মেণ্টেলি কেনেকুৱা মেইনটেইন হৈছে? নাই, একচুৱেলি মোৰ জিমত অহা প্লেন নাছিলে, বাট মোৰ মানে এটা বেমাৰ হৈছিলে, যাৰ কাৰণে মোৰ, লাইক, 2 ইয়েৰ লছ হ'ল অলৰেডি। চ' তেতিয়া মোক ডক্টৰে কৈছে যেন physical activities start কৰিবলৈ। চ' তেতিয়া মোৰ হোষ্টেলত এজন মোৰ ছিনিয়ৰ আছিলে, I want to mention his name, Kaustubh Das. চ' তেওঁ মোক মানে তেনেকৈ জিমত ইণ্ট্ৰডিউচ কৰালে আৰু লৈ গ'ল। চ' তেতিয়াৰ পৰা ধৰি মানে জিমটো বহুত ভাল লগা হ'ল। চ' এটা part of life হৈ গ'ল আৰু। চ' ডেইলি 45 মিনিটছ বা 1 আৱাৰ দিওঁ আৰু জিমত। এণ্ড সকলোকে ক'ম যেন at least gym নহ'লেও কিবা এটা ফিজিকেল এক্টিভিটিজ কৰি থাকিবলৈ, যাতে মানে এটলিষ্ট বডিটো ভৱিষ্যতে যাতে বহুত ষ্টিফ হৈ নাযায় মাচলবোৰ, বা বুঢ়া কালত যাতে বেক পেইন এইবিলাকৰ পৰা আঁতৰি থাকিবলৈ কিবা হ'লেও ফিজিকেল এক্টিভিটিজ। আৰু খাদ্যটো আজিকালি বহুত কণ্টেমিনেট হৈ গৈছে, জাষ্ট লাইক যিকোনো বস্তু আজিকালি ফ্ৰেছ পোৱা নাযায়, ভেজিটেবল হওক যি হওক। চ' সেইবাবে মানে নিজকে অলপ হেল্থি ৰখাটো মানে ভাল আৰু নিজৰ বডিটোক ফাৰ্ষ্ট প্ৰায়ৰিটি দিব লাগে, খাদ্য ভাল খাব লাগে, ডেইলি ৱৰ্কআউট কৰিব লাগে। আৰু এইকেইটাৰ লগত অকল এইকেইটা কৰিলেও নহ'ব, ডেইলি এক্টিভিটিজ কৰি থাকিব লাগিব। এণ্ড মেইনলি যোনটো হৈছে চিপ ডপামিনৰ পৰা আঁতৰি থাকি পিনে এটা মানে অলপ হেল্থি লাইফ, অলপ মানে ভাল মানে ডপামিন পোৱা কামবোৰ কৰিলে বেছি ভাল হয় আৰু। তোমাক ধেনগাঁৱতে চবেই কয় ছেকেণ্ড ভৃগু কাশ্যপ। নাই, নাই। একচুৱেলি ভাল লাগে ভৃগুদাৰ গান শুনি। চ' নাই, তেওঁৰ সমান হ'বলৈ বহুত আছে। তুমি গান গোৱা নেকি? অলপ চলপ কেতিয়াবা। অ, তেতিয়া অলপ অকণমান কাৰ্বি আংলং লাইভ ভিউৱাৰ্ছক অকণমান গাই শুনাই দিয়া। জুবিনৰ গান। আজি কি গাম? আজি তুমি যিকোনো এটা গুণগুণাই দিয়া। মোৰ মানে এনেকৈ হঠাৎ লাইনছবোৰ মনত নাহে। গাই দিয়া, গাই দিয়া। গোৱা। ভাবিব লাগিব। গোৱা। মোৰ একদম মনত অহা নাই। যি মনত আহে, এইটোকে গাই দিয়া। প্ৰতিদিনে তুমি দিয়া আনি এপাহি ফুল, অ জীৱন তুমি ৰহণীয়া ৰঙৰে বুল। মোৰ একদম চৰি, মোৰ একো নাই, একো নাই, একো নাই। নাই, নাই, লিৰিক্স ভুল হ'ব পাৰে, মানে মোৰ মানে একদম পাহৰি যাওঁ মানে, একচুৱেলি কেমেৰা যেতিয়া ফ্ৰণ্টত আহে, মই পাহৰি যাওঁ। একো নাই বাবা। ঠিক আছে, শুভেচ্ছা থাকিল। ইমান অহা নাই বাৰু, তথাপিও। ইমান অহা নাই, বাট তথাপিও আৰু। Thank you. Okay.